ولم يكن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Alhamdulillah, kita akan mulakan kajian ini, yakni tanda-tanda orang munafik atau sifat munafik yang disebutkan oleh Al-Quran. Ya, tanda-tanda orang munafik yang disebutkan dalam Al-Quran. Saya menggunakan beberapa kitab rujukan, termasuk buku-buku tafsir daripada Ibnu Asyur, Ad-Dur Mansur, Ibnu Katsir, dan beberapa kajian-kajian para ulama yang saya sudah baca. Lebih kurang semua sepakat bahwa bahwa munafik adalah sifat yang terpecah daripada seorang manusia. Pecah dua sifat itu. Ya, dalam satu kepribadian memiliki dua sifat. Manusia itu tidak suka dibohongi. Manusia itu sifatnya tidak suka dibohongi, betul tak? Walaupun dia seorang pembohong. Katakan saya seorang pembohong kelas dunia. Mau tak saya dibohongi? Tak mau kan? Nah, jadi eh, sifat-sifat buruk seorang manusia itu sebenarnya dirinya sendiri menentangnya. Betul tak Fariza? Fariza, apa kabar? Sifat-sifat buruk yang ada pada manusia itu, dia sendiri tak suka. Nampak? Ada. Katakan kita ni malas. Suka tak kita malas? Ih, malas betul lah saya ni. Ya kan? Sifat buruk tu, kita sendiri tak suka. Siapa yang di antara kita yang hadir ini tidak mempunyai sifat buruk? Coba angkat tangan. Coba kasih tahu Ustazah. Ada tak di antara kita ini yang hadir tidak memiliki sifat yang buruk atau disebut sifat mazmumah? Konon-konon semua kita memiliki sifat terpuji atau mahmudah. Tak ada yang berani angkat tangan. Semua kita akui kita ada sifat yang baik, kita juga ada sifat yang buruk. Ya kan? Tapi berpura-pura menjadi baik, wah, itu sudah sebuah penampakan yang palsu. Penampakan yang palsu. Jadi sebenarnya manusia itu memang Allah ciptakan yuladu alal fitrah. Allah lahirkan daripada seorang ibu itu, setiap manusia itu dia dilahirkan secara suci bersih jiwanya. Tengok budak-budak masih kecil-kecil itu, katakan ada tamu mengetuk pintu Fariza punya rumah. Lepas tu Fariza tak suka ditemui. Lepas tu Fariza kasih tahu sama anak tu, cakap-cakap mama tak ada, mama tak ada. Apa budak tu cakap? Mama cakap mama tak ada. Kan? Dia tak tahu berbohong. Betul tak? Pernah tak ada pengalaman begitu? Ha, ada tak Liza? Pernah pengalaman begitu? Cakap-cakap mama tak ada. Ha,
Atau dia punya, Cik, mama cakap, mama tak ada. Kan? Pernah kan? Siapa ada pengalaman begitu? Ah, kita suruh dia cakap. Dia pergi cakap apa yang kita cakap. Nampak lucu, nampak kelakar. Tapi sebenarnya itulah nak menunjukkan Allah nak tunjuk bahawa cuba ambil pelajaran dari sifat itu. Sebenarnya manusia itu tak mampu berbohong. Dan Allah tunjukkan makhluk fitrah yang kita ajar bohong tu, dia tak dia, dia tak dapat mengikuti benda tu. Dia tak faham kebohongan tu apa. Betul tak Fariza? Dia tak faham kebohongan tu apa. Ha. Macam kita ajar satu anak ya, umurnya masih ya belum balik lah kira ya. Masih suci anak-anak tu. Tapi sudah boleh cakap, sudah berinteraksi. Kan? Kita habiskan air minum. Kan? Itu masih ada sedikit sisa. Kita cakap, masih ada sisa lagi. Cakap tak ada, cakap tak ada. Jadi, ada. Dia tak mampu berbohong sebagai manusia ini. Ah, subhanallah. Indah, cantik sekali ciptaan Allah. Nampak tak dekat sini bahawa manusia itu sendiri yang mengotori jiwanya. Qad khaba man dassaha. Kata surah Al-Syams. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sukseslah, berjayalah orang yang sentiasa mensucikan jiwanya dan kasihani kepada orang-orang yang malang, buruk nasib bagi orang-orang yang mengotori jiwanya. Itu sedikit mukaddimah. Makanya ibu-ibu, ada beberapa mu'allaf dari kalangan orang-orang masaleh yang saya sudah pernah jumpa. Dia tak suka bila kita menggelarinya mu'allaf. Dia tak suka. Dia pantang. Dia tersinggung bila kita kata dia mu'allaf. Kenapa? Sebab dia kata, kalian berkata kami ini mu'allaf, sebenarnya uh, kita memang memberontak terhadap kepercayaan ibu bapa kita. Bukan semua mu'alaf ada beberapa bahagian. Orang-orang yang mengandalkan rasional, dia sebenarnya tak boleh terima kalau kita panggil dia mu'alaf. Kita kata convert, dia tak suka. Dia lebih baik revert daripada convert. Kerana dia kata, saya bukan kembali dari kekufuran menuju keimanan, tapi saya kembali ke fitrah. Macam tu. So dia tak berapa suka bila kita kata dia kufur ya. Dan dia akhirnya kembali tu. Ada yang sensitif sangat dengan kata mu'alaf. Ya. Sebab dia tahu dia lahir alal fitrah. Yuladu alal fitrah. Dan bukan salah dia menjadi kufur itu. Bukan salah dia menjadi kufur. Karena hadis itu berkata bahawa dia punya abawai, ibu bapaknya lah yang yunasirani, yumajisani, yukafirani. Yang membuat mereka jadi kufur, tidak mengajak, tidak mengajar, tidak mendidik. Kan? Mari kita pelan-pelan ya. Santai-santai tapi serius. Okay, itu poin-poinnya tu kecatat. Hmm, perkataan munafik ini ibu-ibu, perkataan munafik ini sangat sensitif. Ya kan? Sangat sensitif. So mungkin kita punya tajuk ini Aliza akan panjang. Nanti tulis je lah siri-siri tu.
Cuma kalau dapat Ustazah, walaupun besarnya tanda-tanda orang munafik dalam Al-Quran, mungkin akan ada judul atau topik tajuk-tajuk kecil yang difokuskan di situ. Contoh, pengertian munafik, ciri-ciri munafik, kemudian penyebab munafik. Tapi tajuk besarnya tetap tanda-tanda orang munafik. Jadi tugas saya lah akan mencari tajuk-tajuk kecil sebagai satu bentuk nak detailkan sedikit lah. Ya. Jadi saya membaca beberapa referensi di mana perbuatan munafik ini berkaitan di dalam ayat Al-Quran, bilangan Al-Quran mengenai kemunafikan dan orang munafik. Kemunafikan tu sifatnya. Al-munafiqun tu orangnya itu ada dalam 200 ayat. Banyak tak? 200 ayat yang berceritakan tentang sifat dan orangnya. Dan juga termasuk ayat-ayat yang dapat menyembuhkan penyakit ini. Dan ada ayat-ayat yang memperingatkan tentang bahaya, malapetaka, menceritakan tentang kesan yang merosakkan diri dan umat. Mm-mm. Penulis buku tentang sifat-sifat munafiknya ada banyak, tapi saya pilih yang Dr. Muhammad Yusuf Abdu ni. Dia berkata bahawa kajian mengenai munafik ini masih amat sedikit dan sederhana. Ibarat satu makanan, dia tidak menggemukkan dan juga tidak menghilangkan rasa lapar. Maksudnya cukup-cukup je lah. Jadi sifat itu masih tumbuh lagi. Ya. Tidak ramai orang mempelajari sifat munafik ini secara khususan. Dan ayat-ayatnya tu mungkin masih bersebaran dan tidak kita lihat satu persatu. Baik. Saya akan memulakan dengan pemandangan dari depan suratul Baqarah. Pemandangan daripada view suratul Baqarah. Semua ambil Al-Quran dan lihat suratul Baqarah dari ayat 1 sampai ayat 5 dulu. Ayat 1 sampai ayat 5. Kalau Quran anda mempunyai tajuk itu cantik. Ayat 1 sampai ayat 5, saya ulang balik. Buka surah Al-Baqarah. Ayat 1 itu, di atas ayat 1 itu ada tertulis 3 golongan manusia terhadap, maksudnya 3 golongan manusia yang Allah bagi, bukan manusia yang membagi ini. Allah memberitahu 3 golongan manusia dalam menerima dakwah Nabi. Begitulah dia punya tajuk. Saya tak tahu ibu-ibu ini semua Qurannya begitu atau tidak. Ya, kalau tidak, usahakan tulis di situ. Manusia dalam menghadapi Al-Quran. Itu ada pada ayat 1 sampai, bukan ayat 1 ya, di atas ayat 1. Di atas ayat 1. Fariza punya ada ke? Liza ada? Ada Ustazah. Ada. 3 golongan manusia dalam menghadapi Al-Quran. Itu dulu Ustazah ada bagikan Quran dekat ibu-ibu majlis taklim di Rawang tu. Mudah-mudahan masih kekal menggunakan Al-Quran tersebut. Kemudian di bawah tajuk itu ada satu tajuk kecil, 1 sampai 5 golongan mukmin.
tulisan uh, miring ke kanan. Karena itu merupakan tajuk pelengkap. Ada. Sudah? 1 sampai 5 adalah golongan mukmin. Ulaika humul muflihun. Orang-orang mukmin disebut golongan yang sukses dunia wal akhirah. Muflihun. Penutup. Itu ayat 5. Berikut. Ayat 6 dan ayat ke-7 tajuk sudah lain. Dia sudah tukar kepada golongan kafir. Ayat 6 dan ayat 7 tajuk sudah tukar. Golongan kafir. Siapa itu golongan kafir? Yakni orang-orang yang menentang dengan sifat yang terang-terangan. Mungkin mereka memaki Rasulullah dan para pengikut. Mungkin mereka menyakiti dengan secara fizikal, memerangi. Jadi mereka membangkang, membantah, menolak ajaran Islam, ajaran Quran. Direct to the point. Itulah golongan kafir. Menentang dengan mulutnya, dengan hatinya, dengan perbuatan. Dan golongan ini Allah hanya pakai 2 ayat saja. Tidak panjang lebar. Tidak panjang-panjang berjela-jela. Cerita orang kafir tak panjang berjela-jela. Sebab apa? Sudah terang, lagi bersuluh. Penentangan mereka jelas. Tak nak, tak nak. Bukan sekadar tak nak. Mereka bisa memerangi umat Islam. Bisa memerangi Rasulullah. Clear. Cara mereka menentang Rasul SAW dan Islam tu clear. Mereka menghina terang-terangan. Mereka mengacau secara berani. Tunjuk keberanian. Tunjuk kekuatan. Itu orang kafir. So Allah tak panjang lebar menceritakan tentang mereka dan sifat-sifat dan perbuatan-perbuatan mereka. Kalau orang Malaysia bilang sudah terang, lagi bersuluh. Tak payah panjang cerita. Dan Allah kata sawaun alaihim. Sama je. A'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Kamu kasih ingat ke? Kamu tak kasih ingat ke? Sama je. Sama je. Karena Allah sudah hatam. Kan hati mereka. Allah udah kunci mati dah mereka punya hati. Jadi ayat tentang orang kafir berapa? 2 saja. Ketika masuk ayat 8 ada tajuk baru. Tajuk barunya ialah golongan munafik. Ada tak Fariza punya Quran begitu? Cantik kan? Cantik sekali. Golongan munafik. Sampai ayat berapa Ustazah? Sampai ayat berapa Fariza? 20. Ya cantik. Sampai ayat 20. Jadi 1 sampai 5 golongan munafik. 6 dan 7 orang kafir. 8 hingga 20 golongan munafik. Jadi golongan mukmin 5 ayat saja. Golongan kafir 2 ayat saja. Dan golongan munafik 13 ayat. Apa kesimpulan yang ibu-ibu dah bisa ambil dekat
keteraturan atau pengaturan Allah sekali. Bila seolah-olah Allah nak beritahu, wahai manusia, jika aku menerangkan kepadamu tentang golongan mukmin, aku hanya menggunakan 5 ayat. Ketika aku menerangkan tentang orang kafir, cukup 2 ayat saja. Bila aku menerangkan tentang orang munafik, tidak cukup 5, apalagi 2, tetapi aku menerangkannya panjang lebar. Wow, yakni 13 ayat. Dahsyat kan? Pasti timbul pertanyaan, kenapa 13 ayat Ustazah? Ya, sebab golongan munafik, mereka pun solat di belakang Nabi. Nabi tak boleh trace mereka ini munafik atau tidak. Tak boleh Nabi tuduh-tuduh orang munafik. Nabi tak boleh sembarang menuduh-nuduh orang munafik. Kecuali Allah beritahu, barulah confirm. Kalau Rasul SAW saja tidak suka menuduh dia ni munafik, kenapa kita pula pandai-pandai nak tuduh orang tu munafik? Makanya Allah berikan kepada kita satu bentuk petunjuk. Saya ulang lagi. Golongan mukmin hanya 5 ayat. Golongan kafir cukup 2 saja. Dan golongan munafik memerlukan penjelasan yang panjang lebar, yakni 13 ayat. Bermula dari ayat 8 hingga ayat 20. Siapa yang ada Quran tapi tidak punya tajuk, cari dulu. Siapa tahu dalam rumah ada yang ada tajuk. Kalau tak ada, hubungi Fariza, boleh dibekalkan. Sebab Quran ini, Quran ini ada tajuk macam ni, orang tak peduli pun. Bila Ustazah start mengajar tadabbur, Ustazah sangat-sangat particular dalam benda ni. Jadi saya mencari Quran seperti ini, target saya menemukan 2 poin. Pertama, Quran ada tajuk. Yang kedua, kalau boleh secara harfiah. Ya, secara harfiah. Jadi senang kita nak rujuk. Ya, kita tahu ayat tu. Tak adalah dia secara totally dah. Kalau kita orang Arab tak apalah. Orang Arab pun kena belajar ibu-ibu. Kalau kita punya target faham, baca je, kita tak peduli tajuk apa yang kita baca. Tapi kalau kita nak ambil ilmu, nak ambil ibrah, nak tadabbur, kita kena gunakan yang ada tajuk ni. Sehingga kita mesti dapat ilmu yang Allah akan ajarkan kepada kita melalui ayat-ayat ni. Jadi yang sudah ada Quran tu, alhamdulillah, bagi tanda. Yang tak ada itu lagi kena bagi tanda. Nanti hubungi Fariza atau Aliza atau Ustazah, boleh dapatkan Quran ini. Tapi jangan beli sendiri kecuali anda dah faham apa yang nak beli. Kalau nak beli silap-silap, jangan beli Quran hanya kerana cantiknya cover. Ramai orang beli Quran sebab Quran tu cantik cover dia. Betul tak Aliza? Cantik cover dia. Dia beli Quran bukan sebab isinya. Dia tengok cover. Ini lagi satu cara-cara yang silap berurusan dengan Quran. Atau bangkali, ibu-ibu, ya, mesti ada tajuk dan kalau bisa harfiah. Ya, harfiah. Baik. Ayat 8 sampai ayat 13 menunjukkan golongan munafik. Kita akan mula baca dulu. Jadi seolah-olah Allah nak beritahu, wahai manusia, setiap kali kamu membaca Al-Quran, pasti kamu akan baca Fatihah dulu kan sebagai pembuka permohonan. Ihdinas siratal mustaqim. Semoga kami ini ditunjukkan dalam jalan yang lurus. Mana jalan yang lurus itu? Jalan yang lurus itu Alif Lam Mim sampai alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Itulah jalan yang lurus yang kita kena tahu. Kan kita minta dalam suratul Baqarah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Okey, mari sini.
Saya tunjukkan kamu jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu dari alif lam mim dalikal kitabul la raiba fi terus sampai An-Nas. Jadi ada dalam 6236 ayat ya. 6236 ayat. Tolak 6 jadi 62 ayat ya. Jadi 7 ayat itu Al-Baqarah, Al-Fatihah. Selainnya itu ayat yang termasuk yang petunjuk-petunjuk yang Allah nak tunjukkan di situ. Oke, dah clear ya, Ibu ya? Jangan mendengar saja, kena buat kerja sikit. Catat. Baik, kita mula daripada ayat 8. Seolah-olah Allah nak beritahu, hai manusia, ketika kamu membaca surah Al-Fatihah, lepas tu kamu start nak baca surah Al-Baqarah, seolah-olah Allah nak cakap kepada kita, di dalam Al-Quran ini ada 3 kelompok manusia. Kamu masuk yang mana? Every time we open the Quran, dengan niat nak recite, nak kaji, nak baca Al-Quran, nak faham Quran, seolah-olah tiga kelompok ini Allah sudah bentangkan, kamu masuk yang mana nih? Kamu nak pilih yang manakah? Kalau hari Isnin kamu ada pada golongan 1, jangan-jangan hari Selasa kamu dah turun sikit iman. Atau mungkin kalau tak turun pun mungkin kamu sudah pergi kepada golongan ketiga yang 8 sampai 20. Waliyahzubillah. So hari-hari kita baca Quran, kita ingat kita ini ada di golongan mana. Kita ingin meletakkan posisi kita di kat mana nih? Golongan 5 atau golongan 2 atau waliyahzubillah sudah ada ciri-ciri golongan 13 tu dalam diri kita. Waliyahzubillah. Tsumma na'udzubillah. Nah itulah. Bila baca Al-Quran, meletakkan satu niat. Ya Allah, pastikanlah diri saya ini bukan sebagai qari saja, membaca Quran. Tapi sebagai hamilul Quran, hafidul Quran, amilul Quran. Saya juga adalah orang-orang yang membawa Al-Quran dengan hati saya. Memelihara Al-Quran di lisan saya. Menjadikan Al-Quran itu terpelihara dalam amal perbuatan saya. Itu kan niat-niat kita. Kita minta Allah bantu kita. Jadi, betulkah saya pada posisi nomor 1? Golongan A, bukan B, bukan C. Ayo, kita mulakan dengan ayat 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi, di antara manusia, kata Allah, may yaqulu amanna billahi, kami beriman kepada Allah, wa bil yaumil akhir, kepada hari akhirat. Wa ma hum bimu'minin, di antara manusia ada orang yang yaqulu, berkata. Bila berkata, dia menggunakan lisan, ibu-ibu. Ya, ada orang berkata dengan tangan. Itu orang yang hari ini berkata dengan tangan, yang mulai melalui lisan, melalui isyarat, melalui tulisan. Tapi Allah berkata, ini orang-orang ini dia berkata. Dia berkata, amanna billah. Kalau berkata itu untuk standar dulu, berkata mungkin hanya dengan lisan. Atau mungkin tulisan. Ya, tulisan. Atau isyarat. Tak ada tulisan, tak ada lisan, tapi maybe bahasa isyarat. Dia kata, amanna billah. Kami beriman kepada Allah. Wabil yaumil akhir, kami juga beriman kepada hari akhir di mana hisab akan dijalankan. So, gaya hidup kami memang baik-baik saja. Sebab kita ingin hisab kita menenangkan, bukan menegangkan. Karena kita ingin hisab yang menenangkan, maka kita coba untuk hidup baik-baik saja. Tak mau macam-macam. Tapi Allah kata, wa ma hum bimu'minin. Mereka tak serupa dengan apa yang mereka kata. Di sini sudah ada 2 warna. Cakap lain, dalam hati lain.
Nabi mana tahu kalau Allah tak beritahu. Dari ayat ini nampak Allah tidak melihat kata-kata, Allah tidak melihat isyarat, Allah melihat isi hati. Wa ma hum bimu'minin. So iman tu dalam apa? Bukan dalam perbuatan ya. Iman dalam perbuatan boleh dibuat-buat. Iman tu betul-betul tempatnya mesti di dalam. Kan iman tu apa? Yu'minun. Membenarkan dengan hati, mengucapkan dengan lisan, menzahirkan dengan perbuatan. Allah kata wa ma hum bimu'minin. Mereka tidak beriman. Nah, ada ulama mengatakan bahwa iman itu pada lisan, Islam itu pada perbuatan. Ada lagi ulama berkata, iman itu pada perbuatan, Islam itu pada lisan. Karena dia akan berkata, asyhadu an la ilaha. Jangan kamu berkata aman, berkatalah aslam. Berkatalah, jangan berkata aman tuh, aku beriman. Berkatalah aslam tuh. Kan ada dalam surah Al-Hujurat tuh kan. Jadi dia mesti seiring antara aman tu dengan aslam tu. Gitu. Aman tu. Saya beriman dah, saya percaya dah. Allah kata, tak, kamu tak beriman lagi. Kamu baru berislam. Bila seseorang itu berkata, asyhadu an la ilaha illallah, boleh je. Tapi betul tak? Ucapannya seiring dengan apa rasa hati? Kan kadang-kadang tidak. Hanya terpaksa saja. Itu ayat 8. Jadi, ayat 8 ini adalah satu center point yang menunjukkan Allah tahu kamu tidak beriman. Wa ma hum bimu'min. Takut Ustazah baca ayat ini saya macam gemetar ibu-ibu bila Allah kata, dia kata dia beriman, amanna billahi wal yaumil akhir. Wa ma hum bimu'minin. Maksudnya belum lagi tiba hari kiamat, belum lagi tiba hari pembalasan, hari penghisaban. Allah dah bagi tahu. Tak, dia orang tak beriman dah. Tak payah tunggu hari kiamat tu berlaku. Tak payah tunggu hisab dan mizan didirikan. Allah dah bagi tahu. Di dunia saja mereka tidak beriman. Wa ma hum bimu'minin. Ayat 9. Yukhadi'unallah. Oh, ini perbuatan yang betul-betul hashtag orang-orang munafik. Khida'. Ya, khida'. Mereka, apa ya? Khida' ni, apa ibu-ibu? Bahasa Melayu. Menipu. Menipu tu macam, bukan menipu dia mulut tahu. Mereka ada satu trik di situ. Yukhadi'unallah. Walladzina amanu. Mereka juga menipu kamu, wahai orang-orang beriman. Dan Allah kata, sungguh mereka tak akan berjaya menipu Allah. Wa ma yakhda'una. Mereka tidak bisa, tidak berjaya tipuan mereka, baik kepada Allah maupun kepada manusia. Sebenarnya mereka sedang menipu diri sendiri. Wa ma yash'urun. Dan mereka tu tak perasan. Wa ma yash'urun. Ya, orang yang tak perasan ni orang yang apa? Linglung. Orang yang tak fikir panjang. Orang yang hidup sembrono dan sembarangan. Ibu-ibu, dalam kita punya hidup ni, berapa kali? Liza, berapa kali Liza kata, Liza doing something and mungkin seseorang mengingatkan you, baru, astagfirullah, saya tak perasan lah. Biasa orang tak perasan ini orang yang sedang sedar ke tak sedar ke atau gimana? Huh? Iya ke? Kadang-kadang kita terperanjat dengan kita punya diri yang tak perasan. Betul tak? Astaga, saya tak perasan lah. Dan waktu itu kita terkejut. Ya, waktu kita macam kesal gitu. Kita macam rasa guilty. Kita rasa macam, kenapa I tak perasan? Kadang-kadang benda tu tak serius pun. Tapi kadang-kadang benda tu macam, menjengkelkan kita. Nah, Allah kata, orang-orang munafik ini,
Dia cuba nak tipu Allah dan orang beriman. Sebenarnya mereka dah tertipu sendiri. Wa ma yash'urun. Mereka tak perasan pun, tak sedar. Apa yang menjadikan mereka jadi begini? Fi qulubihim maradun. Oh, rupa-rupanya di dalam hati mereka ada penyakit. Penyakit apa? Nah, ini kita kena bahaslah penyakit apa nih. Bukan penyakit liver, penyakit kuning, penyakit hepatitis. Bukan. Penyakit apa? Fatty liver. Bukan. Kalau disebut dalam hati mereka ada penyakit, bukan fatty liver. Ya, penyakit yang berurusan dengan rohani jiwa mereka. Kan? Kebencian kepada Rasulullah, ketidaksukaan kepada ajaran yang dibawa, keraguan yang ada bersarang dalam ego mereka. La raiba fi Allah kata. Ambil Quran ni, la raiba fi. Tak ada keraguan. Buat apa yang kamu nak tuduh Muhammad gini begitu, Quran ini begitu begini. Coba believe dulu. Ha. Sombong. Inilah maradun yang ada di dalam hati mereka. Maradun itu akan berkembang menjadi sesuatu yang apa? Mula-mula maradun. Lepas tu dia naik menjadi apa ibu? Qaswah. Lepas tu dia naik jadi asydu qaswah. Lepas tu dia naik jadi ranah. Bal ranah ala qulubihim. Lepas tu nanti sampai ke ujung peringkat level 5 dia akan jadi khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Jadi dia mula-mula itu dia mula dari maradun dulu. Ya. Jadi tugas kita cari maradun ini penyakit yang berkaitan dengan apa ini dalam hati ini. Ya. Kemudian Allah kata kalau mereka tidak rawat penyakit ini, mereka biarkan fazadahumullahu marad. Allah tambah. Bila maradun ditambah menjadi apa? Menjadi qasad. Qasad qulubum. Menjadi lebih keras hatinya. Penyakit itu kalau tidak dirawat jadi parah, betul tak? Kalau tidak dirawat, penyakit jadi parah. Kalau parah juga tidak dirawat, dia jadi kronik. Kalau kroniknya dibiarkan, dia jadi kritikal. Kalau kritikal juga tidak diuruskan, maka tutuplah usia itu. Khatam. Sama dengan penyakit jasmani. Bila kita biar, apa jadi? Setidak-tidaknya kita ada satu bentuk preventation, cure, kita rawat dia. Atau mungkin kita, ustazah saya tak nak minum obat. Ada kan golongan tak nak Panadol, tak nak makan ini, tak nak makan itu. Mungkin dia berobat dengan apa? Herba. Atau mungkin dia berobat dengan doa. Takkan dia bilang, dibiar je. Mesti dia. Atau dia tak berubat dengan doa, dia tak berubat dengan herba, dia tak berubat dengan ubat chemical. Tapi dia berobat dengan cara berpantang. Nah, itu pun salah satu cara merawat kan. Saya tak nak pergi dokter, saya tak nak pergi klinik, saya tak nak makan ubat, saya tak nak makan herba, jamu ke, apa ke. Saya nak berpantang. Berpantang pun salah satu cara untuk menghindari parah atau kambuhnya sebuah penyakit. Okay, ada 4 cara tu kan. Jadi bagaimana dengan cara untuk menyembuhkan penyakit yang ada dalam hati ini? Karena Allah kata zadahumullahu marada. Zada yazidu ziyadah. Maksudnya Allah akan tambahkan keparahan penyakitnya. Dan di akhirat nanti kasihan.
Apa yang akan berlaku? Walahum adzabun alim. Mereka akan merasakan perih dan pedihnya adab. Bima kanu yakdzibun. Disebabkan apa yang mereka dustakan. Ibu-ibu, saya nak menerangkan sedikit dulu perkataan alim. Alim. Ya, adabun alim. Alif lam ya mim alim. Kalau alif lam mim, alif lam mim itu penyakit ya. Ya alam artinya penyakit. Tapi bukan alif lam mim ya. Alif lam itu huruf-huruf yang Allah saja ya alamu Allahu a'lamu bimuradihi. Tapi yang maksudnya alif lam mim nih alim sakit yang sifatnya pedih alam alam eh itu bukan sebab mereka dibakar. Saya pernah belajar tentang perkataan alim nih, yaitu, yalah, ibu-ibu, tak payah kita pergi merasakan azab neraka. Api je, korek api je kita dah. Terpecik minyak panas sikit pun kita dah melecur. Tertusuk jarum aja kita udah berdarah. Tertusuk duri. Duri tu tak nampak. Pernah tak tertusuk duri, tak keluar pun darah? Sakit tak? Ui, tak bisa tidur tu satu malam. Mana duri ni ya? Dia tercucuk ni, tapi dia termasuk dalam lapisan kulit. Kulit tangan pula tebal dah. Ha? Tak nampak mana. Itu azabun alim itu, dia bukan hanya sekedar sakit karena dia terkena pada saraf perasa. Alim yang dimaksud di sini bukan sebab kulit kena bakar. Ibu-ibu, ingat betul-betul ni. Azabun alim ini bukan pasal, aduh macam mana ya panasnya. Kalau panas matahari jangan rasa nak hancur kulit saya. Itu bukan panas-panas yang begitu yang melekat kepada jasmani kita. Sebab apa? Dalam surah An-Nisa tu disebutkan bahawa ibu bukan belajar tentang biologi kulit. Kulit ini kan dia ada berapa lapisan? 3 kan? Lapisan pertama, kedua, ketiga. Kalau yang lapisan kedua dah terbakar, lapisan ketiga dah tak rasa dah. So bukan alim yang itu yang dimaksudkan alim tu. Sebab bila dia sudah sampai pada sensor motorik, dia dah tak rasa apa dah. Macam kita punya tangan kalau dah kebas, you cucuk pun orang stroke, cuba cucuk jarum, dia tak rasa dah. Saraf-sarafnya udah mati dulu sebelum nyawanya dicabut. Jadi yang dimaksud dengan alim di sini ialah kesakitan dari segi jiwa mereka. Artinya ketika di akhirat terasa betul yang Allah itu pengampun dan penyayang, tapi mereka tak dapat ampunan. Begitu. Terasa betul mereka akan syafaat yang Allah janjikan, tapi mereka tak dapat. Terasa betul yang Allah rupanya tak hitung pun amalkan. Sebab sedikit pun amal kalau ikhlas, insya-Allah boleh chance masuk syurga. Terasa betul yang Allah itu pengampun, pemberi kesempatan. Disitulah mereka rasa, kalau Tuhan tu berkira sangat, memang kita tak diampun. Tapi rupanya Tuhan ini, dia bisa mengampunkan dosa besar, dosa kecil, dosa kecuali syirik. Itu pun kalau you masih hidup dan you minta ampun, Allah ampun. Itu sakit yang begitu itu loh. Sakit apa itu? Sakit jiwa ke sakit perasaan? Ya Allah, Tuhan yang maha baik itu bisa mengampunkan. Kok kami tidak dapat ampunan? Ya Allah, sempitnya neraka, dalamnya, gelapnya, panasnya. Sedangkan syurga itu selebar dan seluas bumi dan langit, ke ardus samawati wal ard. Kita tak bisa masuk. Padahal luas benar syurga itu. Tapi kita tak ada tempat kat situ.
begitu. Sakit-sakit yang begitu. Bukan sakit yang karena dibakar itu saja. Dan itu akan mulai dirasakan maut. Makanya ketika sakaratul maut ada beberapa ayat yang menggambarkan tentang ya Allah, hidupkan aku. Ya Allah, kembalikan aku. Salah satunya apa? Surah Al-Munafiqun. Na'mal salihan. La asaddaqa. Saya nak berbuat baik. Saya nak berbuat yang benar-benar belaka. Sakit sekali. Sebab disitulah datang pengetahuan tentang Allah itu maha baik. Allah itu maha pengampun. Allah itu tak berkira dengan kamu. Coba tengok. Orang-orang soleh ni. Kalau Allah berikan umur dia 100 tahun. Dia baru umur 1-2 jam je di akhirat. Tapi dia dapat syurga kekal abadi. Padahal dia cuma sekejap je hidup. Tu orang 35 tahun. Tu orang yang remaja yang dibunuh. Itu remaja yang dibakar. Tu remaja yang di ini. Hanya sekian tahun je dia hidup. Tapi dia, maknanya memang Allah tak beli punya amalan. Tapi jangan buat kecoh. Jangan buat pura-pura. Jangan tipu Tuhan. Jangan kurang hajar deh. Begitu. Amalan sudah sedikit itu tidak masalah kepada Tuhan. Tapi hiduplah karena Tuhan. Hiduplah mempertahankan apa yang Allah nakkan pada kita. Itu azabun alim. Jom kita tengok sedikit yang Ustazah cakap tadi tu. Kesakitan itu bukan bermula sudah masuk di neraka selesai hisab. Itu azabun alim itu akan bermula daripada awal lagi kiamat kecil, yaitu kematian. Surah Al-Munafikun itu surah berapa? Surah 83 ya. Mana 83? Eh, 63 bukan Ustazah. 63. 63. Betul ya 63. 63 Ustazah. 63. Ya, ayat yang akhir tuh. Dia ada tajuk tuh. Dari ayat 9, 10, 11. Allah letak benda ni dekat surah Al-Munafikun. Maksudnya kalau nak beriman, iman yang clear. Jangan ada sampah-sampah dalam iman kita. Jangan ada campur berwarna-warni. Satu je warna iman tu. Ya ayyuhalladzina amanu. Ba'da a'udzubillahi minasyaitanirrajim. La tulhikum. Orang-orang yang ada iman. La tulhikum. Jangan sampai kamu lalai. Allah berikan kamu amwal, harta, amwalukum wala auladukum. Allah beri kamu amwal, harta, anak-anak. Jangan sampai tulhikum an dzikrillah. Melalaikan kamu daripada mengingat aturan-aturan memakai harta. Aturan-aturan memakai nikmat anak-anak. Mereka adalah amanah. Jangan mereka memperosotkan dirimu kepada jurang kelalaian. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Aku bagi harta ni dan anak ni supaya kamu uruskan dengan baik. Mereka boleh jadi aset yang menyebabkan kamu masuk syurga. Jangan lalai. Pergi cari harta, lupa pemberi harta. Pergi didik anak, tersilap. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Dan kalau ada harta, belanjakanlah harta itu. Tak minta semua pun. Mimma, sebagian saja. Litabi'in, kata mimma itu menggambarkan bukan semua pun. Kalau ada 100, bagi 3. Ya,
mimma razaqnakum. Apa yang kami sudah berikan kepada kamu itu. Anfiqu, infakkan, belanjakanlah di jalan Allah sebelum datang al-maut. Nah, kalau kamu tidak berbuat seperti ini, nanti kamu akan berkata ketika sakaratul maut datang, Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Tuhan, tolonglah tangguhkan. Cobalah kalau kau tangguhkan ajal ini. Janji, janji, janji. Kami janji, janji. Fa'azzadaqah. Kita orang nak buat benda yang baik-baik saja. Sama itu sedekah, sama ada itu perbuatan apa-apa aja deh. Fa'azzadaqah. Tidak semua ulama setuju perkataan fa'azzadaqah itu bersedekah. Ya, ulama yang mengatakan kami akan bersedekah itu karena dia tadi sebut amwal. Ada perkataan harta di ayat 9. Tapi sebenarnya fa'as sadaqah itu bukan semata-mata bersedekah. Hmm. Tapi berbuat sesuatu yang dibenarkan oleh Allah. Fa'as sadaqah. Cuma yang paling dekat dengan uh, ingatan waktu itu, oh aku ada ini lagi. Maybe harta itu bisa menebus kesakitan atau ajalku. Hmm. Kalaulah engkau tangguhkan ila ajalin qarib, fa'asaddaqah. Wa aku minas solihin. Dan aku nak jadi orang yang baik. Karena selama hidup aku tak baik. Barulah dia merindukan kesolehan. Walaupun selama hidup dia sentiasa melakukan kesalahan. Ketika di ujung usia, baru dia nak jadi soleh. Apa jawaban Allah? Wala yuakhirallahu nafsan. Tak boleh pun. Sekali-kali tidak di sini Allah menggunakan kata lan. Tak bisa. Mustahil ajal tu ditukar jamnya. Jangankan ditukar tahun. Patutnya mati tahun ini. Tak apa. Tahun depan. Tak boleh. Jangankan ditukar bulan. Ditukar second pun tak boleh. La yuakhirallah. Ditukar minit. Bukan tukar detik pun tak boleh. La yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Disitulah manusia terasa betul azabun alimnya. Kenapa dia tidak bertaubat? Kenapa dia tidak soleh? Kenapa dia asyik buat salah? Okey, sekian ayat itu. Bagi highlight pada ayat itu. Menunjukkan bahawa Allah letak benda tu dekat mana? Surah Al-Munafiqun. Nak beritahu janganlah iman kamu ada berupa-rupa atau beraneka ragam atau ada dua rupa. Kalau mau iman-iman yang kafah, yang betul-betul sudah. Jangan campur-campur. Kalau terasa ada campur, cepatlah taubat. Cepatlah mengadu kepada Allah. Ya kan? Hmm. Hmm. Okay, kita kembali ke surah Al-Baqarah. Saya menerangkan adabun alim, azab yang pedih itu salah satunya itulah. Contohnya macam tadi itulah, pedih sekali. Ya kan? Sebab masih ada anak yang bisa tolong, anak tak buat apa pun. Ada harta banyak, tak bisa apa pun. Ini ni aku ada ni, la asaddaqah wa akum minas salihin. Ni aku kalau hidup ni boleh jadi baik ni. Tak payah tunggu sakaratul maut lah. Masa sakit tu. Doktor sahkan si A sakit ini dan hidupnya tinggal beberapa hari atau beberapa minggu. Masa itu kita dah sesal tak? Macam mana sudah? Tapi nasib baik Allah masih bagi dia 6 bulan, 2 minggu. Oh, kalau penyakit macam ni, dia boleh tahan dalam 6 bulan saja puan atau dalam 3 bulan. Lepas tu tengok macam kalau doktor dah cakap macam tu. Mustahil. Pasti pergi jumpa doktor, jumpa itu, jumpa ini, jumpa ini. Pasal apa? Nak lari dari ajal itu. Jadi kalau Allah masih bagi tahu, kalau Allah masih
bagi satu penyakit dan dokter bagi tahu. Ya, kita pun jangan, alah, dokter itu kan orang, manusia. Yang menentukan manusia ajal kan Allah. Sombong pula kita berkata seperti itu. Ya dokter dia berkata dengan ilmunya. Bukan dia yang nak cabut nyawa. Kadang-kadang kita marah dokter itu. Betul tak Liza? Betul tak Fariza? Marah tak kita kat dokter tu? Kak Nora kan? Dah lah kita hidup sembrono, marah pula kat dokter. Hmm. Habis tu kenapa pergi cek? Manusia ni pelik-pelik lah. Ya, pelik-pelik tak Kak Nora? Dia marah pula dokter tu cakap macam tu. Macamlah dokter ni Tuhan. Hei, dia pergi tak bagi tahu kau tu berdasarkan ilmunya supaya kau berhati-hati. Kan ada satu cerita kan yang nampak macam kelakar tapi tak kelakar pun sebenarnya. Tapi pasti orang dengar ni nak ketawa. Ada satu orang yang sangat gemuk sekali kan. Bila dia pergi ke dokter, dokter bilang, "Ya Allah, kamu macam mana boleh jadi gemuk seperti ini? Kamu punya semua bacaan darah, gula semua tak bagus. Kalau saya tengok hasilnya ini dalam masa 6 bulan, kau bisa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi dokter ada tak obatnya? Dia cakap, minta maaf saya tak tahu apa obatnya. Tapi kalau kamu buat macam ni, maybe kamu bisa sembuh. Ya, akhirnya dia hanya mengingat mati saja. Dia hanya mengingat mati itu. Dia tak boleh makan, dia tak boleh minum. Dia dah, 6 bulan kemudian dia tak mati. Tapi dia dah kurus dah. Setidak-tidaknya, nasihat dokter itu telah berjaya menurunkan berat badannya hampir separuh. Ya kan? Akhirnya dia kurus lah. Ya, ya, ya. Dan dia kata, dokter, 6 bulan ini saya sudah bersedia. Ya, dia cakap, bersedialah dengan hidup yang baru, dengan badan yang cantik. Penyakit sudah tak ada. Itu psikologi manusia macam itulah. Ya. So, adabun alim yang dimaksudkan itu saya ambil contoh sana. Surah Al-Munafikun 9, 10, 11. Sakit sebab apa? Bukan hanya kulit. Tetapi karena Tuhan itu maha baik. Saya tak dapat kebaikannya. Tuhan itu maha luas ampunannya. Saya tak dapat ampunannya. Bukan sebab Tuhan tak bagi. You tak minta. Tuhan itu maha memaafkan kesalahan. Hatta roh sudah mau sampai. Lam yughargara. Sampai digargar itu. Ya. Tapi kita tak dapat. Tuhan tu punya pintu syurga 8, neraka 7 saja. Maksudnya jalan ke syurga luas, jalan ke neraka lebih sempit. Tapi kenapa saya tak dapat itu? Itu salah kita lah, bukan salah Allah. Promosi berbagai-bagai, syafaat lah, itulah, inilah. Tak berjaya mendidik kita bertaubat. Tak berjaya menjadikan kita ahlul jannah atau ashabul yamin. Ternyata kita masih lagi suka duduk dekat lorong-lorong gelap yang diterangi oleh api-api neraka itu. Waliyahzubillah. Wa idza qila lahum, ketika diberitahu kepada orang munafik, la tufsiduna fil ardi, jangan rosakkan di muka bumi ni. Kamu jangan rosak diri kamu. Jangan rosak orang. Jangan rosak alam. Jangan merosak. Jangan buat fasad. Jangan buat fasad. Daripada kata la tufsidu, jangan buat fasad. Allah tak suka mufsidin. Orang-orang yang buat mufsid ini Allah tak suka. Jangan buat fasad. Rosak. Orang punya akidah rosak. Orang punya iman, hati, harta dirompak. Semua-semua. Aturan celaru. Macam Fir'aun. Bukan cuma Fir'aun ya. Ikon Fir'aun ini contoh yang nombor 1. Sehingga kefasadannya itu mengaku sebagai Tuhan. Fasad ini pokoknya sesuatu yang merusak daripada fitrahnya. Hmm. Jangan buat sesuatu yang menyebabkan kerosakan. Sekejap Ibu ya, sekejap. Jadi fasad, tulis FASAD, fasad. Perbuatan fasad itu zahir dan batin, kerosakan yang dilakukan.
La tufsidu fil ardi. Jangan buat rusak di muka bumi. Hari ini macam mana kita punya fasad itu merata dan merajalela. Bila dikatakan jangan buat rusak, mereka kata apa? Tak ada. Innama nahnu muslihun. Kami orang-orang yang berbuat perbaikan. Kami orang-orang muslih, bukan mufsid. Kami ciptakan teknologi ini untuk menjadikan kemudahan dalam hidup. Dia punya dalil seperti itu. Allah kata jangan buat rosak. Dia kata tak, kami nahnu muslihun. Kami orang-orang yang berbuat baik. Ini sudah dua rupa dekat sini. Allah nampak kerusakan, mereka kata tidak, mereka sedang buat kebaikan. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ini kali kedua perkataan la yash'urun setelah ayat 9 di penghujung. Ala innahum humul mufsidun. Ingat wahai manusia, sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang buat fasad. Walakin tapi mereka tak rasa pun mereka buat. Dah buat dah buat dah buat salah tak perasan. Kata seperti orang kata dah buang angin dan busuk, dia cakap orang lain pula buat. Padahal dia tu. Alah, ingat manusia ya, innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Tadi mereka kata di sana, Allah kata mereka tak sedar. Ayat 12 dan ayat 9 penghujung yang sama. Mereka tak sedar. Wa idza qila lahum aminu. Kalau dibilang sama mereka, ayo berimanlah kamu. Kama amanan nas. Sebagaimana orang-orang yang beriman. Mereka ada respon yang lain. Anu'minu kama amanas sufaha. Mereka akan merespon dengan, akan beriman ke kami sebagaimana orang-orang bodoh itu beriman? Ini jelas mereka bersama geng mereka. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang mereka lah sufaha itu. Apa yang mereka cakap ke orang sebenarnya itulah wajah mereka. Allah nak bagi tahu. Tapi mereka bersembunyi di sebalik keburukan dan kebusukan mereka. Ibu-ibu perhatikan ayat. Boleh membuat turun aplikasi. TikTok pula. Wa idza ada 3 kali. 1 ayat 11, 2 ayat 13, 4 ayat 14. Terdapat 3 kali kata wa idza di sini. Apabila dikatakan, maksud apabila diberitahu kepada mereka, jangan buat rosak. Oh tidak, kami orang buat kebaikan. Berimanlah kamu. Orang beriman tu orang bodoh. Apabila dikatakan kepada mereka, suruh jangan buat baik, jangan buat jahat, mereka kata mereka orang buat baik. Suruh iman, mereka kata tak, mereka orang yang bodoh kalau beriman. Wa idza laqul ladzina amanu, bila mereka jumpa dengan mereka punya geng-geng, dengan orang beriman, mereka cakap apa? Amanah. Kita orang beriman. Wa idza khalau ila syayatinihim. Ini 4 lah ibu. Dalam satu ayat itu ada 2. Wa idza khalau ila syayatinihim. Kalau mereka jumpa dengan mereka punya syaitan ini, geng-geng mereka disebut syaitan. Allah sebut syaitan. Sebab apa? Mereka sama-sama dalam kesesatan, saling dokong-mendokong. Jumpa mereka punya syaitan. Tidak sebut iblis. Syaitan lah. Dalam berbentuk manusia. Qalu inna ma'akum. Kami bersama kamu. Innama nahnu mustazi'un. Okey, sifat orang munafik ialah istihza. Mereka sangat suka istihza. Innama nahnu mustahzi'un. Alah, you dah beriman pada Muhammad Tak adalah, kita olok-olok je. Kita buat-buat je. Jadi mereka adalah golongan yang opportunis. Opportunis. Mengambil kesempatan. Mengambil peluang keemasan. Jika benda tu menguntungkan, dia masuk. Jika benda tu merugikan, so dia macam masuk satu lubang, keluar lubang yang lain. Itulah nifaq. Ibarat seekor tikus, dia membuat 2 lubang. Kalau kedapatan
kelihatan dia di lubang sini, dia ada satu lubang untuk dia lepaskan diri. Itulah nifaq. Sifat mereka adalah apa? Istihza. Sifat mereka adalah istihza. Golongan ini dipanggil mustahziun. Istihza. Istihza itu apa? Hmm, suka buat mock atau ridiculous. Hmm, apa istihza? Olok-olok lah. Istihza. Orangnya dipanggil mustahziun, mengejek, meremehkan. Dengan cara apa? Kata-kata boleh, perbuatan boleh, simbol-simbol boleh. Hmm, ya. Simbol-simbol itu boleh. Banyak bentuk istihza, ibu-ibu. Ya. Menggunakan bahasa tubuh, merendahkan. Banyak-banyak. Semua perbuatan yang buruk ini akan merusak keimanan, menimbulkan perpecahan. Nah, ini semua istihza. Dan para nabi ini, oh sentiasa mereka mendapatkan istihza daripada kaum. Istihza. Oke, ibu, mari kita lihat surah Taubah sekejap. Taubah ayat 5, ayat 64 ya. Jom kita tengok. Taubah ayat 65. Surah 9 ayat 65. Oke, Kak Nora tolong baca. Ayat 65 Kak Nora. 65. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ini tajuk di atas 62. Sekejap tak jumpa, tak sampai lagi kat Quran tajuk. Tuduhan-tuduhan orang munafik terhadap Nabi. Tuduhan-tuduhan orang munafik terhadap Nabi. Surah Taubah ini banyak orang munafik, ibu. Ya. Hmm. Okey, mula. Walain Walain sa'altahum la yakulunna innama kunna nakhudu wal nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. bukan tas. Tastahzi'un. Bila kamu tanyakan kepada mereka tentang apa yang mereka lakukan itu, tentu Allah kata mereka akan jawab, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Adalah kami main-main je, kami senda gurau je. Nah, ini jawaban mereka. Kamu cakap apa tadi? Apa yang kamu maksudkan cakap macam ni macam ni? Innama nakhudu wa nal'ab. Kita gurau-gurau je, kita main-main je. Dia orang boleh jawab macam tu. Ada tak kita dalam hidup selalu cakap macam tu? Lah tak adalah, main-main je. Awas ya, hati-hati. Poin apa tu? Poin apa tu? Yang kita pernah buat macam tu. Astagfirullah. Nahnu nahudu wa nal'ab. Nahudu wa nal'ab. Abillahi wa ayatihi wa rasuli. Kamu bisa main-main dengan Allah dan Rasul seperti itu? Sebenarnya kamu adalah kuntum tastahzi'un. Kamu golongan orang-orang yang selalu mengadakan istihza. Okay? Istihza. Ada kata. Jadi bagaimana cara-cara orang istihza tu? Itu nakhudu wa nal'ab. Lah, main je. Loh, benda-benda macam ni minta maaf. Jadi menjelaskan sikap orang munafik terhadap Allah dan Rasul serta orang mukmin. Sebenarnya olok-olok itu adalah kebencian yang mereka pendam tapi terlahir melalui bentuk ejekan. Jadi pelecehan olok-olok mereka
terhadap Rasul dan orang-orang beriman ini terlalu banyak, ya, terlalu banyak sekali. Ya, kalau Allah nak kira semua, ya Allah, siapa yang memperolok-olok Nabi, pasti dia telah memperolok-olokkan Allah. Perbuatan itu selalu menjadi hobi mereka. Ya, hari ini kita tak tahu macam mana anak muda kita memperolok-olok. Macam kemarin tu neraka dibuat macam satu video AI. Ini sama, ini istiza. Kita risau jangan-jangan mereka ini sudah tergolong dalam ada sifat kemunafikan dalam dirinya. Ya. Jadi ibu merendah-rendahkan, melecehkan, senda gurau yang tersembunyi atau kelakar-kelakar, benda yang serius dibuat kelakar. Ini satu bentuk pelecehan. Ya. Sekarang ada istiza, dulu pun ada istihza, ibu. Macam-macam, macam-macam bentuk istihza ni. Okey, baik. Kita pergi lagi kepada ayat, kita selesaikan dulu sampai ayat surah Al-Baqarah tadi. Kita selesaikan sampai ayat berapa, ibu? Hmm, Allahu yastahzi'u bihim. Allah yang mengistihza kepada mereka. Allah akan membalas olok-olok mereka. Jangan dia kira dia bisa olok-olok Tuhan. Allahu yastahzi'u bihim. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, dan Allah akan biarkan mereka terombang-ambing dalam kebutaan, dalam kesesatan mereka. So bila Allah biarkan, itu satu bentuk penyiksaan. Maksudnya mereka tak sedar. So ibu, kalau kita buat something wrong and then kita feel good, kita feel nothing happen, it's okay. Kita takut Allah sedang istiza kita. Itu akan jadi macam istidraj. Kita dah buat jahat ni. Rezeki makin naik, nama makin popular, follower makin bertambah. Kita buat something wrong ni. Makin laku dagangan, makin nama diperkatakan. Aduh, jangan-jangan Allah yastahzi. Allah sedang memperolok-olokkan kita. Walaiyazubillah. Kalau buat something wrong, hati tak tenang, tak boleh tidur, rasa nak menangis, rasa takut. Ini rahmat Allah datang ke hati kita. Sebab ketika berbuat sesuatu yang tidak elok, kita malah rasa gelisah. Ini rahmat Allah. Allah tutup dengan ulaika alladziina ishtarawud dhalalata bil huda. Mereka telah menjual kesesatan, mengutamakan kesesatan daripada al-huda, petunjuk. Fama rabihat tijaratuhum. Perbuatan mereka ni kalau diumpamakan sebagai tijarah, satu perniagaan, mereka betul-betul satu perniagaan yang tidak mendatangkan keuntungan. Wa makanu muhtadin. Ya, mereka hilang dan jauh dari hidayah Allah. Walaupun mereka untung di dunia, pandangan mereka untung sebab mereka sudah tenggelam, ya'mahun, ya, tenggelam dalam kesesatan. Okey, ayat ni hampir selesai, ibu. Mataluhum kamatalil ladzi istauqada nara. Perumpamaan mereka adalah seperti orang yang menyalakan api. Menyalakan api maksudnya apa? Kita selesaikan. Adha'at ma hawlahu zahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun. Maka setelah api itu menerangi sekelilingnya, Allah hilangkan cahaya yang menyinari mereka. Dan Allah biarkan mereka dalam kegelapan tidak dapat melihat. Artinya bagaimana, Ibu? Maksudnya mereka menyalakan api. Tapi mereka, bila api menyala, nampaklah apa-apa di sebelah-sebelah situ kan. Sebelah sana, sebelah depan, belakang. Tapi Allah kasih mereka tidak nampak. Mereka tidak dapat mengambil manfaat dari petunjuk yang datang dari Allah karena sifat munafik yang bersemi dalam dada mereka. Digambarkan Allah itu seperti apa? Ya, ada lampu tapi tak nampak. Ada cahaya tak bisa melihat. Ada mata tak bisa mengguna. So Allah katakan situ, وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ. Akal mereka jadi blunt. Ya, jadi blunt. Terpesong.
Jadi nikmat yang mereka dapat itu mereka melihat nikmat tapi mereka lupa kepada pemberi nikmat. Buta pada benda yang itu. Dan itu sudah banyak terjadi pada kita hari ini. Summum bukmun umyun. Mereka buta, tuli, bisu dan buta. Maksudnya panca indera mereka tidak cacat, sehat, bisa berguna. Tapi mereka tidak bisa menerima kebenaran. Ada satu dinding di situ, ya. Macam kita kan, kita kan biasa guna ayat ini, sumun, bukmun, umyun. Selalu digunakan ini. Kalau ada apa-apa, semoga polis tu tak nampak saya, rotek saya mati. Kita nak Allah ciptakan satu saddan, pelindung supaya orang tu tak nampak. Jadi hanya kita lolos, lewat gitu kan. Kita biasa gunakan. Jadi Allah macam ada tabir penutup hidayah sehingga mereka merasa benar walaupun mereka salah. Atau Allah kata mereka ini seperti orang qasaybin minas sama, ditimpa hujan lebat dari langit. Qasaybin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barkun. Ditimpa oleh hujan yang lebat dari langit disertai gelap gulita, guru dan kilat. Tambah-tambah pada waktu itu yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim minas sawa'iq hadar al-maut. Untuk memprotek diri mereka daripada guru haranya, guru halilintar ini semua, mereka tutup telinga mereka. Tapi sebenarnya Allah kata, wallahu muhitun bil kafirin. Allah meliputi orang-orang yang kafir ini, orang-orang yang menutup pengetahuan mereka. Pengetahuan dan kekuasaan Allah meliputi orang-orang kafir. Artinya mereka ingin supaya mereka itu tak dengar. Betul tak? Ibu-ibu pernah tak jumpa orang yang bilang begini, saya tak nak tahu banyak-banyak lah, nanti saya takut. Pernah jumpa? Saya tak nak tahu. Jangan cerita, jangan cerita. Nanti lagi tahu, lagi takut. Habis tu, dia nak tutup telinga dia dari berita-berita ni. Boleh tak cerita lain? Kalau dengar ni, takut lah. I tak nak cerita. Padahal benda tu dia kena ambil tahu. Wah. Ada tu. Saya tak nak belajar banyak-banyak lah Ustazah. Nanti kalau lagi tahu lagi saya rasa macam, baik saya tak tahu. Ini lagi bahaya. Jadi dia sudah membutakan sebelum dia buta. Dan Allah biarkan. Bila Allah biarkan, itu yang Allah kata. Allah kata, kami biarkan mereka terkapai-kapai dalam kegelapan. Dan ilmu Allah, muhaitum bil kafir. Allah tahu sebenarnya tugas mereka bukan mereka tak boleh buat. Mereka tak mau buat. Bukan tak bisa buat, tak mampu buat, tapi tak mau buat. Sehingga yakadul barku yakhtafu absaruhum. Hampir-hampir kilat tu menyambar penglihatan mereka. Maksudnya cahaya itu betul-betul dah masuk sebenarnya kepada hati mereka. Tapi mereka tak nak. Kullama ada'lahum masyawfihi. Setiap kali kilat itu menyinari mereka, mereka berjalan di bawah sinar itu. Bila dia gelap menimpa mereka, mereka berhenti. Wa idha adlamu alaihim qamu. Walau sya'allahu, kalau Allah kehendaki, niscaya Allah la dhahaba. Walau sya'allah la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh je betul-betul kasih mereka buta, betul-betul kasih mereka peka, betul-betul kasih mereka bisu. Innallaha ala kulli syai'in. Allah boleh buat apa? Tapi Allah masih biarkan mereka normal penglihatannya, normal pendengarannya. Mana tahu hari ini mereka tolak, besok mereka terima pula hidayah. So Allah kata Allah boleh buat pun. Itulah orang-orang munafik yang Allah sedang ceritakan di dalam surah Al-Baqarah ayat 8 sampai ayat 20, total jumlah ayatnya 13 ayat. 13 ayat. Okey, Ibu. Saya pindah ke surah Al-Hujurat, Ibu. Al-Hujurat.
Ayatnya ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil a'rab. Berkatalah orang-orang Arab. Arab ni Arab Arab Badui, Arab kampung ya. Arab, bukan Arab biasa, Arab sana pedalaman. Arab. Amanna, berkata orang Al-A'rab. Amanna, kami telah beriman. Berkata orang Arab, kami telah beriman. Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW berkata kepada mereka ni, merespon kata-kata mereka. Kul, Muhammad, coba kasih tahu sama mereka. Lam tu'minu. Maaf ya, lam tu'minu. Kamu belum beriman. Orang tu cakap amanah, tapi Allah kata cakap kat orang, lam tu'minu. Belum, kamu belum beriman. Walakin kulu, tapi katakanlah aslamna. Okey. Diorang cakap amanah. Allah kata aku nampak mereka punya hati tak ada pun iman. Suruh mereka kata aslamna. Kami telah berislam. Berarti ini dua perkataan yang beda kan? Betul tak Ibu? Diorang cakap amanah. Allah kata cakap kat diorang Muhammad lam tu'minu. Mereka belum beriman lagi. Suruh mereka cakap aslamna. Suruh mereka berkata aslamna. Faham tak Ibu? Kami telah Islam. Okey, ini ayat ni menjadi standard tau. Para ulama mengkaji tentang iman tu di mana? Di hati, di ucapan atau di mulut? Okay. Iman tu di hati atau di mulut, di ucapan? Di hati. Itulah dia. Itulah ayat ni sedang menerangkan tentang jangan sampai boleh jadi terjadi. Mulut berkata, hati belum. Sebab itu Allah cakap kepada orang-orang ni, cakap sama diorang, wahai Muhammad, tak usah cakap amanah dulu. Bilang aslamna. Kami telah berislam. Alasannya kenapa Ustazah Allah suruh cakap macam tu? Sebab ada keterangan sini. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Oh, patutlah. Allah kata, kamu belum beriman. Tapi aku suruh kamu berkata, kami telah berislam. Kenapa? Sebab lama yadkhulil iman fi qulubikum. Dalam hati kamu, iman tu belum lagi meresap. Ibu-ibu, iman belum meresap ke hati. Coba tengok. Macam mana supaya iman itu meresap ke hati? After dia cakap berislam tadi, lepas tu iman tu sudah masuk meresap di hati. In tuti'ullah wa rasul. Jika kamu taat kepada Allah dan Rasul, zahir dan batin. Taat itu zahir batin ibu. Maka la yalitkum min a'malikum. Allah tidak akan kurangkan sedikit pun dari amal kamu. Karena amal itu sudah berhiaskan iman dan Islam. Innallaha ghafurur rahim. Nampak tak di sini? Jadi iman tu apa yang dikata dalam hati, apa yang ada dalam hati, apa yang dikata oleh lisan, apa yang dilakukan perbuatan. Jadi kalau ada orang cakap, saya ni orang Islam, saya ni beriman, tapi dia tak solat. Dia tak tuti Allah wa Rasul. Dia tak taat. Macam mana itu? Iman berbelah bagi. Iman yang bermasalah. Saya ni beriman. Saya asyhadu Allah.
ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya nenek moyang 7 turunan semua Islam. Tapi dia tak solat misalnya. Dia tak taat Allah dan Rasul. So ada kepincangan dalam imannya. Hati beriman. Kononnya hati ada iman. Lisan ada syahadat. Lisan ada syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Imannya macam mana? Hatinya iman enggak? Okey. Zahirnya, perbuatannya taat tak? Ada taat enggak? Kan di sini in tuti'ullah wa rasulah. Bagaimana cara membuktikan taat tak? Ada taat pada Allah dan Rasul tak? Ada orang dia taat pada Allah, dia bangkang Rasul. Dia tak boleh. Dia kena dua loh. Jadi iman itu untuk minubillah. Hatinya beriman. Tasdiqu bilisan. Kan? Dikuatkan oleh 3 perkara. Hati, lisan, dan perbuatan. Perbuatan dizahirkan dengan ketaatan. Kalau tidak, boleh jadi munafik. Cakap lain, rasa lain, buat lain. Itu ada beberapa kelompok yang buat umrah arba'in lah, ya, umrah arba'in. Buat apa umrah arba'in? Ialah nak menghindari diri daripada kemunafikan, iaitu bersolat jamaah selama 40 waktu. 5 kali 8, 40. Siapa yang bersolat jamaah 40 waktu, Allah pelihara dari sifat kemunafikan. Itu usaha-usaha para ulama. Ya kan? Coba tekan umrah arba'in. Arba'in tu 40. Ada kelompok-kelompok yang dia pergi umrah selama dia nak solat jamaah di Masjid Nabawi dengan di Masjid apa tu? Masjidil Haram selama 40 hari di Masjidil Haram. Jadi 8 hari lah dia duduk situ. 8 hari tu dia tak boleh putus solat jamaah. Pada hadis mengatakan 40 kali solat jamaah bisa melihara daripada sifat munafik. 40 waktu ya secara berjamaah. Ada tak Ibu? Terhindar dari sifat munafik. Siapa yang melaksanakan solat 40 waktu di Masjid Nabawi tanpa ketinggalan satu pun dicatatkan bebas neraka, selamat dari siksa dan bebas dari sifat munafik. Itu dipanggil solat arba'in. Ya, biasa mereka nak juga kerjakan di Masjidil Haram, mereka kerjakan juga di Masjid Nabawi. Solatnya biasa je, tapi tak nak ketinggalan berjamaah, kelebihan solat berjamaah 40 waktu di Masjid Nabawi. Ibu ya? Okey. Tapi walaupun macam mana hadis itu ada sedikit pertentangannya, ada sedikit perbedaan pendapat. Pernah dengar tak? Kak Nora pernah dengar tak? Man salla arba'ina yawman fi jama'atin yudriku takbiratul ula kutiba lahu bara'atun minan nar wa bara'atun minal nifaq. Pernah? Pernah Ustazah. Kenapa? Ada usaha-usaha itu. Memang hadis itu ada perselisihan kalangan ulama berkaitan hukumnya. Itu sebab kita pergi haji dia suruh 40 waktu di Masjid Nabawi kan Ustazah? Betul. Dia nak dapatkan masa tu. Ya, ada yang nak lagi, dia pergi lagi dekat Mekah. Ada kawan-kawan saya tu dari Indonesia tu. Berapa hari kamu di sini? 16 hari. Woi, lamanya. Yelah, kita nak buat 40 kali sana, 40 kali sini. Nanti di sana saya kata 40 kali jugalah di kampung. Yelah, dia kata nak membiasakan diri. Ya. Borong semua 40-40. Ya. 40 waktu di Mekah, 40 waktu itu ikhtiar mereka lah ya. Kalau Imam An-Nawawi cakap apa? Imam Nawawi cakap
Kalau Imam Syafi'i dengan jumhurnya dia memahami pengecualian dalam hadis ini, ada yang diriwayatkan oleh Muslim bahwa dia mengambil solat di Masjidil Haram lebih baik, ya lebih baik berapa ribu. Dia punya perbandingan Masjid Nabawi, Masjid Haram lebih afdal. Perbedaannya di situ je. Tapi macam mana pun uh, Masjidil Haram lagi 100 ribu solat lagi baik kan. Walhasil ibu-ibu, mereka berebut-rebutlah untuk apa namanya, mendapatkan fadilat daripada 40 waktu di Masjid Nabawi itu dan 40 waktu di Masjidil Haram. Ya, walhasil kita ada ikhtiar lah ya untuk menghindari daripada sifat munafik dengan solat itu. Jadi ada orang yang dia begitu berat pada solat, dan Ustazah tutup ayat ni, Ustazah tutup kuliah ini dengan satu ayat surat An-Nisa. Surah An-Nisa ayat 145. 145 ya? 145 ke 142? Ini selalu nih, ayat ini selalu kita bahas Ibu. Ya, 142 bukan 45, 142. Dia bermula dari 137 ya, Ibu. Tolong saya tutup dengan surah An-Nisa 137 sampai 147. Jadi 10 ayat ya. Termasuklah An-Nisa 45, An-Nisa 42. Kalau 145 itu tempat orang-orang munafik di apa namanya, darkil asfal minan nar. Dia punya address orang munafik di akhirat tuh. Okay. So homework ibu-ibu adalah membaca dengan terjemahan pemahaman ayat 137 surah An-Nisa sampai 147. Beberapa keburukan orang munafik. Tapi di antara 10 ayat ni saya nak ambil ayat 142. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqin. Orang-orang munafik itu yukhadi'un Allah. Mereka menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum. Allah tipu mereka. Wa idza qamu ila salati. Bila mereka berdiri solat. Ini yang paling Ustazah risau ni. Bila mereka berdiri solat. Jadi orang munafik itu solat ke Ustazah? Itu dia. Ayat cakap, jika mereka berdiri solat. Maknanya orang munafik ada yang solat. Ya, kalau ayat itu berkata begitu, maknanya ada yang solat lah. Qamu kusala. Mereka solat dengan malas. Apa maksud solat dengan malas tuh? Yang kedua, yura'unan nas. Mereka punya solat hanyalah bermaksud riya. Tidak mencari keridhaan Allah, tapi mencari pujian atau populariti di kalangan manusia. Itu maksudnya yura'unan nas, riya. Yang ketiga, ciri khas yang disebutkan di sini adalah wala yadhkuruna Allah illa qalilan. Tidaklah mereka mengingat Tuhan melainkan sedikit. Bukan tiga, 4 lah ya. 4 item yang Allah sebutkan innal munafiqin. 1, yukhadi'una Allah. 2, idza qamu ila salat qamu kusala. Yu'ra'unan nas. 3, dan 4, la yadhkuruna Allah illa qalilan. Itulah 4 item yang Allah bagi transparan tentang kondisi orang munafik.
Kita risau di antara 4 item itu ada dalam diri kita. Waliyadzubillah. Marilah kita buat self detection bagi masing-masing kita ni. Ya Allah, entah-entah aku ada 1/4, entah-entah aku ada 2/4, entah-entah aku ada 4/4 dekat dalam diriku perkataan ni. Jadi bila sebut orang munafik, Sayyidina Umar bertanya kepada Huzaifah Al-Yamani, nama saya ada tak? Sayyidina Umar tak kata siapa semua itu, karena Rasulullah ada senarai 20 nama orang munafik yang pegang rahasia itu adalah Huzaifah Al-Yamani. Sayyidina Umar boleh tanya kepada Huzaifah, nama Umar ada tak situ? Nama saya ada tak? Dia tak tanya siapa semua yang 20 tu. Sehingga Umar merasa diri dia tak masuk pun. Tak, Sayyidina Umar tak rasa macam tu. Sayyidina Umar walaupun sudah dapat member card of paradise, member card of ahli jannah, Sayyidina Umar masih risau. Sehingga boleh dia tanya macam tu kepada Huzaifah. Nama saya ada masuk tak dalam tu? Maknanya Sayyidina Umar tidak meletakkan dirinya di zon selesa. Tidak merasa secure dari sifat ini. Padahal beliau adalah 10 ahli syurga yang dijamin masuk syurga. Yang dijamin masuk syurga. Masih bertanya begitu. Ya kita ini takkanlah tak nak stres diri kita ada 4 sifat ni. Ini baru 4 sifat Ustazah. Ya. Ada berapa sifat sebenarnya orang munafik? 70. Ada berapa ayat? 200 ayat. Uish, banyaknya. Iya. Lebih kurang ada 200 ayat. Lebih kurang ada 70 sifat orang munafik. Tadi dalam surah Al-Baqarah ada berapa dah? Siapa yang senaraikan? Dalam surah An-Nisa dah seberapa dah? Itulah pengajian kita hari ini. Semoga membawa keinsafan pada diri kita untuk sentiasa berkata benar, berasa, jangan berasa benar ya, berkata benar, dan kemudian merasa iman itu harus dipertahankan, ya, dan berbuatlah yang benar-benar saja. Itu saja yang saya dapat sampaikan. Yang baik dan benar dari Allah, yang kurang pasti dari saya. Panjang umur, sehat walafiat. Kita niat sambung lagi ayat ni. Tugas ibu-ibu ialah tolong baca 137 sampai 147. Surah An-Nisa tadi itulah. Next class akan di elaborate lagi insyaAllah. Sekian pengajian kita hari ini. Mohon maaf zahir batin. Semoga bertambah hari, bertambah umur, bertambah juga ilmu dan amal kita. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyaya wa iyyakum ajma'in wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah wa amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ada pertanyaan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak semua.